Kepenuopfü theja vor uko tso ba zo. Tsiedo rei teiso kesa puo pie uko kelhou ba shüte. Uko bu bavüdo kevi puo ngu lalie di kerüsuo nu kekrotho lalie kezhü la Kepenuopfü thezieyawe. Siro kepelemiako, Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete, Khrista kehou za nu kenei se nieko petsoshüya. Kenourhei ba di a bu Niepuu ki kekhruo chalie kethezie pie Niepuu tsütuo khe. Teigei keba hieko Puo, n thejako la kethezie pie n tsüya. No teiso kevi puo pie hieko tsü lashü. Siro Niepuu, n nuonuoko bu n rüsuoliekevi, n zapu chü laliekevi, bavüdo kevi hauha pie hieko tso lakeshü la kethezie pie n tsüyawe. Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo n rüsuokecü tei hau nu, n kepelemiako, n nuonuoko, n za tsheshünyü, n zapu chüshünyü, tsiu Niepuu, n ki mhasilienyü, n penuokuolienyü di nu, n kerüsuo hau nu kekrotho zhiewe. Kekhrie Niepuu, no ngumezhie di, hie rüsuo mhatho hau nu kerieu chü di hieko chathalie, hieko rüguolie, mu sidi hieko bu n theja kevi pie, hieko vie chükeliemia chücie di n ki chaya. Hako ha rübei zo kemo a Niepuu, tsiedo n kerüsuo nu, mia huo Niepuu, u tsopfhü nyi di nu, n ki nu, theja kevi mengu merü di nu, n kerüsuo n phi nu vorzhiewe. Mia huo mhatho chü khrielie di nu, se di n thezie shünyü di nu, n phi nu vor bawe. Puorhi kekrei kekreikecü Niepuu, zhapu hako ha se di n phi nu vorya, no hako ha lielie, hako ha rünyülie, sidi Niepuu, hieko bu no hieko kecha rünyüyakezha, hieko n rüsuokecü nu no hieko sanyüyakezha metha di n theziekeliemia chücie. Puorhi kekreikecü geinu hieko n zapu chü votie, mia huo ketho kerhei die phrüshütuo, mia huo ketshe nu n zapu chüshütuo, mia huo bazanya se di nu Niepuu, hieko ta hieko khruohishütuo, n die kerhei dieko se di nu hieko petha hieko khruohishütie. Niepuu, hie kezemiako, hie kepethamiako, hieko ta shüketuo tei hau nu, a kekhrie Niepuu, no ngumezhie di uko rei rüguolie, sidi n nuonuoko bu nu, uko zhapu geinu, u tsopfhü hako ha, u kenei hako ha Niepuu, u kereko ha va phikelie chü, u keneiko chü pekralie, u tsopfhüko va philie, mu sidi Niepuu, kekhrie Niepuu, no hieko rüguoyakezha, hieko khrieyakezha, n kepelemiako n rüsuokeshü hanu Niepuu, n theja kevi vor sümia tsoyakezha, hieko bu süsü sikeliemia chücie di n ki chazhiewe. Hieko kepele hauha bu hieko bu thachüta hie. Derei n pelekecü geinu hieko bu kerüsuo hanu kekrotho di Niepuu, no zayie chücie di, hie kelhou hie mhatho ha pie n dzie nu shü di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chayawe. Amen. Kethodie phrüketuo liro, Ketholeshü Kesau Galatia leshü 2, Galatia leshü 1. Puo lha 217, Ketholeshü Kesau. Galatia leshü 1, 11 krü nunu 23 ketso. Phrüshütuo, diecayieu liro, Paul apostle puo chükelie. A kezeko, a dieliekevi pie zhapu chükeshüu themia kinu sede mo tsü nie bu sinyü. A süu themia kinu ngulie mo, morei mia süu pie a petha mo. Derei süu Jisu Khrista thuo pie a pesikeshü zo. A thiedzü Judamia zho zekecü ki, nieko a zho a rüli dze si mecie zo. A Ukepenuopfü kehou pesü pemvüthor, mu pekawatuo a hie chüshie zo. A Judamia zho keze nu, a ramia a tshemiako ki vi se. U krü pfutsanuo zhoko medzikecü mia kekra ki a rhie rhukuocü la. Derei Ukepenuopfü ngukemezhie la, a penuoliekemo nu, puo thuo a kedalie mu a kieliete mu puo medota. di puo nuo pfuliu, puo nuou pie a pengushü. A bu puo dze pie Judakemoko pethashüketuo la. Sükisü a themia medo rüsa mo, morei Jerusalem nu a mhodzü apostle chüketuoko ki kho mo. Derei a rükrei Arabia nu cu, Arabia nu vo, mu süsie a Damaska nu la vor. Sidi tsie se sie nu Kefa ze kesetuo Jerusalem nu vo, di zha 15 puo ze ba. Sirei a niepuu siezeu Jakob zo kemo sie, apostle kekreiko puorei nguchie mo. A thupie nieko ki shükecüko, Ukepenuopfü mhodzü nu puya, a teijü mo zo. Süsie a Siria mu Kilikia nu vokecü zo. Mu süki zorei Khrista nu baketa Judia nu kehouko ze kese rei moluo. Ukoe mia puo u pechü penyüketuou sü, tsiewe puo thiedzü pekawatuo kesie kepeleu pie mia pethatuote, ikecü si zo. Sidi ukoe a la Ukepenuopfü tshe. Keze, tsali khu 224-u kelilietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. U kehou pede chüphrü chükevor kerheiro kenie Niepuu dzie nu rülite, Eno Vilakhotuo Kire rüyo zha 9 nhie, mu Enoli Vituo Kire rüyo zha 10 nhie, kecha nu thenu suokeba kikru nie la cha bacie di pete ki chashüyawe. Kiya la kepesikeshü, Enoli Kerizhü Liezietsu mu late Mengulhou unie nuou, Eno Vikro Palie Liezietsu, mu Eno Lhouvitsü Kesiezie mu Enoli Khriengu unie nuopfü Eli Mengubinuo Kesiezie, rüyo zha 15 nhie ba kenie ki kehouki nunu kemesa kiya chütuoya. Eno Khosalie mu Enoli Thenule Solo, unie nuopfü Eli Kezakienuo Solo, mu Derrick Marpan, unie rüyo zha 17 nhie ba kenie ki kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikruko la cha bacie di pete ki chashüyawe. Rüyo zha 18 nhie u kehou mechü cu Perinuothu nu mhachüketuo la kekieshüya. Thenuko krotho, Jubilee kitho rei chütsi khrieliete, kiu nu mu puo khie puo mhu chüketuo la, hanhie thenuko krotho kitsa nu thenuko kie pekreishüyawe. Mechü mhatho hau nu cuketuomia khise ba 10 ki cu thechüu tsolie nu pesishüya. Kehou bagi keseshütuo süla, kehou bagi nunu taketuomia khise ba 9 ki kehouki nunu tataketuo se pesishüya. Hanhie mechüu nunu nu va keseshütuo. Teisozha rüyo zha 18 Saturday nhie puotei uthuo u bagi seketuomia ba 10 ki thechüu tsolie mu kehou gari nunu taketuomia ba 9 ki kehouki nunu tatatuo. U kehou nu krotho kekreikecüko, kekhrie mhatho chü bayakezhako pete kesa pie, kehou kezhau Compassion Ministry khro nu puo chütaketuo pepikelie mhie di, thenuko lhako kethezie mhatho, mu u tsüphrümia Niepuu zapu la mhakhakeshüko kesalie di hau khrü kezapie kikru 81 tsülie. Zapu hau nu mhakhashüyakezhako pete kepezie se pesishüya. Siro zapu chüshünyü kebamia merei bu nu liethoko morei deaconko ze kepfhesilie vi kecü se pesishüyawe. Rüyo zha 18 zha zü ba 5 di puotei ki kecha kehou tei baketuo se pesishü mu peteko kieshüyawe. Vorkezhü Niepuu za rüyo zha 19 nhie khise ba 9 di puotei ki kehouki nunu baptism class mu dzülu kepfü la theza zekelie mhatho chüketuo la pesishüya. Kehoupuorei dzülu pfüketuo la nie pepilie di bakecümia pete bu hanhie vor binu kecü pesishüyawe. Rüyo zha 19 khise ba 9 di puotei ki kehouki nunu, uko kehouki nunu, baptism class rei ba mu online rei ta ba zoketuo sürei se pesishüyawe, nieko pezie. Jisu n kieya, n gei a dielo chü, no puo pfhe silie ro, no puo pfhe khoshülie. Vorliecie, keshürho ngulietuo, vorliecie, nune ngulietuo. Vorliecie, puo n kelalietuo, vorliecie, kenei ngulietuo. Jisu kekhrieko, no rükra mo di, n nei n medo chü di tuote me. Kijü rüvieko, kijü menguko, n kelalietuo idi leya me. Jisu n kieya, n gei a dielo chü, no puo pfhe silie ro, no puo pfhe khoshülie, di rürei laliecie. Vorliecie, keshürho ngulietuo, vorliecie, nune ngulietuo. Vorliecie, puo n kelalietuo, vorliecie, kenei ngulietuo. Kechükenyü chü, keshürho mengu, kishükinyiko peka pezüwa. Kenei nu nepfü, teizi teiso rei, kepele pie Jisu ki shü mo di. Jisu n kieya, n gei a dielo chü, no puo pfhe silie ro, no puo pfhe khoshülie, di rürei laliecie. Vorliecie, keshürho ngulietuo, vorliecie, nune ngulietuo. Vorliecie, puo n kelalietuo, vorliecie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelushüyawe. Tsali kezivi Kepenuopfü ki vorlie nu kecü, kerüli ngulieketuo, keshürho ngulieketuo, tsali nunu keli pie zhapu chükeshü, siro mese nu zhapu chükeshü pete la, u kenei se di nu peteko ki pushüyawe. Thie uko keze di, Niepuu die keze di mehoshükenyüu liro, Galatiako thuthe 1 khusokhu 11 nunu 24, hakinu uko mhakro puo keze di mehoshü nyü ba. Thenu rüdikelie hau puo kekuo ba. Kimhie di nu puo kekuo süha ngulie vi ga? Uko Paul kelhou geinu puo thenu rüdikelie sie, Jisu Khrista pie puo Niepuu chü di nu puo Kepenuopfü siedzi chükelie sie, puo kelhou nu Kepenuopfü zhapu chükecü, puo mia bu rei, mia kekra bu rei, Kepenuopfü ki nu kerüli nguliekevi, Kepenuopfü ki rülilieketuo süha dopie themia pekiekeshü puo zhapu nunu uko ngulie. Sükemhie di nu, mia puo Kepenuopfü sikelie, thenu rüdikelie, hauha geinu puo kekuo voryakecü, mu puo kekuo nei sekecü. Kekuo hauha themia bu rei rüliliekevi, themia bu Kepenuopfü ki nu thenu puo nei laliekevi süha ngulieya. Kijü hanu ha mhasi kekreikecü kekra ba di, themia bu nu mha puotei keduyo puo mha kerüli nguliekevi süko se di nu themia tsükecü sikecü tei rei chüya. Themia khruohikecü süko ha chüya, derei süko ha ba chalieya mo. Derei Jisu Khrista geinu ngukelie, Kepenuopfü Ruopfü u ze tuo di sü u chatha tuoketa, süha geinu uko Kepenuopfü die ze chü, Kepenuopfü chau nu tuo di, Kepenuopfü kerüli do süko sü silie di, kijü hanu ha kelhou teiki rei uko bu mha kerüli süko sü puotsa sikho sikreilie di, Kepenuopfü ki nu rüliliekevi süha ngulieya. Sükemhie di nu mia puoe Kepenuopfü sikelie, thenu rüdikelie, hauha puo kekuo nyikecü uko rükra kesa lashükhe. Huomia u kelhou nu Kepenuopfü silieta di, puo Niepuu Ruopfü bu puo se di nu, Niepuu chatha nu lhou di nu, puo mha kezha chüliekevi, mia bu rei kerüli ngulieketuo do süha thapie mia pekie di nu, puo zha kevimia chü di nu, mha kekra nu Kepenuopfü zha chü kemeyie shülievi. Huomia Kepenuopfü silie zo, derei puo kelhou nu le rei mo, meku rei mo di lhouwalievi. Puo si di lhou di nu, puo bu nu Kepenuopfü geinu kerüli ngulieya. Kepenuopfü pfhükelie süha geinu theja vorya kecü süha rei thapie mia pekiekecü, puo kelhou nu süha puo lhoulie mokecü sikecü tei rei chütalievi. Huomia u kelhou nu Kepenuopfü silieta zo, derei puo kelhou nu Kepenuopfü chatha nu lhoutuo kecü, puo nounyü mo tuotakecü, haidi themia kro kekreikecü, uko kepelemia thenu rüdilie takecü, krou nu vorlieta zo shierei, u kelhou nu u rhie chü di lhou lakecü sünu ha tuolie motakecü themia kelhou nu siketa tei nyiya. Derei puo thuo kiu nu tuo si, derei süko ha u puo menuota mo zo. Puo puotei kevi cierei ngulie vi ba, mu puotei kevi puo la ba zo. Süla themia puoe puo thuo suo mezhie di nu puo zhü nu bata zo shierei, puo Kepenuopfü la cierei puo zhü nu zo shierei, mha kevi Kepenuopfü la themia bu nu kerüli ngulie kevi puo kecha nunu rei, puo zhü nu rei zhapu chülie vi ba zo. Mia puoe puo kevi keshürho, puo kevi ki ba zo liro, puo cierei mha kevi kekra chülie kevi puo pepi lalie vi. Mia puoe puo kelhou nu Kepenuopfü la nu puo rhie chü di nu lhoutuoya liro, puo Kepenuopfü zayieu la nu mhachütuo liro, puo nune pete ngukelie, süha mia bu rei pfhülie morosuo, süha pielie morosuo kecü, puo sünu zhapu, puo nei sie di nu lhoutuoya liro, puo süha chü, puo rhie chü di nu chüsa volie vi. Haidi nu, uko tsiedo hanunu mehoshü kenyü süha liro, Paul kelhou nu, puo Kepenuopfü sikelie, Jisu Khrista sikelie, puo süha miapuorei puo ki pukeshü süha geinu mo kecü puo thuo süha se di nu puo zhapu chükecü ngu. Derei hauha Kepenuopfü thuo se di puo pekiekeshü vie puo, mu Kepenuopfü kinunu puo sikelie vie puo. Süla hauha puo mhotsu di nu, hauha zhapumia chü di nu, se di nu mia ki pu layakecü puo süha se di nu pushükecü, uko Galatia leshü hanu ha meho vo liro ngulietuo. Puo puo rüve chü vokecü teiki, puo vor di Galatia hanu ha kepelemia krotho hauha pesiekelie vie puo kecü süha puya. Mu sidi süha geinu kepelemiako, uko kenuo tsatie, Judamia zo süha sa mo liro, kepeleu Jisu Khrista geinu ngukelie süha tsi mo, sü sa kesa mo liro, kepele kelhou süha tsi mo kecü süha uko donu kepetha share keta teiki, puo uko kerhiekecü hauha ngulie. Mu Paul puo leshü kekra tsatie puo mia thezie shükecü, Kepenuopfü theziekecü, kepelemiako la Kepenuopfü theziekecü puo leshü gei sükemhiekecü ngulieya. Derei Galatia nu kepelemiako, uko kepetha kekrei puo se di nu, uko kevü, uko kebu se tuoketa puo süha sikecü teiki, süha nunu uko chü kemezhülie morosuokecü süha pie uko tarhoshükecü. Bahurei verse 6 mu 7 ki mehokelie liro hauha uko dze thupie tuokecü süha ngulietuo. Haidi nu Paul puo Kepenuopfü sikelie, verse 11 mu 12 tsüki mehoshü liro, puo Kepenuopfü geinu puo ngukelie, hauha puo ministry hauha sedekelie, puo bu apostle puo chükelie. Kepenuopfü thuo puo rüchükeshü, puo bu nu Kepenuopfü ze kese di nu, Kepenuopfü zhapumia puo chü parkecü hauha puo thuo puo dze pushükecü süha ngulie. Mu sü themia kinu sede mokecü puo süha pu. Süsie themia kinu ngulie mo si. Süsie puo pusashükecü Jisu Khrista thuo pie puo pekiekeshüu zokecü puo hauha zhapu chütakecü süha ngulie. Haidi nu puo zhapu nu meho vo liro, puo zhapuko nu nhü pukeshü kemhie di nu, puo puotei kekra tsatie, kepelemiako theziekecü, mu kepelemiako la Kepenuopfü theziekecü, sikecü tei kra phi. Derei puo vor di hau nu ha themiako kelhou sükemhiekecü nu, tuo di nu puo bu nu uko la nu thezieliekevi süha ngulie moketa süha rünu mokecü, süha ngukelie hanu ha ngushü. Sidi puo Kepenuopfü kinu ngukelie hauha puo vo themia kinu ngulie mokecü puo thuo süha pu kemetsüshü. Derei puotei hau nu kro kekrei puo, kepelemia di puyakezha kro kekrei puo bakecü süha liro, puo se di nu Jerusalem hau nunu vorkecü, morei puo kekreira puo nunu silie di nu vor di puyakecü die hauha kuo se shiertakecü tei puo nu vorkecü la nu, puo puothuo hauha themia kinu molie, hauha Kepenuopfü kinu lekecü puothuo puo zhapu chüketa hau nu ha ngulie. Mu sidi nu themiakoe puo se di nu hauha Kepenuopfü kinunu vorkecü zhapu motakecü, sikecü putakecü süha ngulie. Süla nu puo hau nu pu petho seshü di nu verse 11 mu 12 nu hauha puo Kepenuopfü kinu ngukelie vie zokecü hauha pu kemetishükecü hanunu ngulie. Haidi nu puo puo kelhou lhou vorkecü teiu nu, Puorei puo rhie chü di nu puo Judamia zo zeyakecü teiki, Judamia puo chü di nu puo nanyü, Judamia nanyü süha ze di puo lhou vorkecü, sikecü teiu nu, puo puo kelhou mehoshü liro, puorei puo rhie chü di nu lhoushükecümia puo. Nanyü süha pekru tuoyakecü, mu süha rüguokecü nu puo lhou vorkecü, sikecü themia puo. Mu süla nu puo mha kehoupuorei chütayakecü, mia pechü penyükecü, mia pesekecü mhatho rei chütayakecü, puo nanyü süha rüguoketuo la puo mhatho hakemhiekecü chü vorkecü puo dze rei uko ngulieya. Sükemhie di nu puo puo kelhou nu lhoukeshü süha kerie tsatie puo mehoshü liro puo sükemhiekecü puo nunu lhou vor. Derei tsiewe puo Kepenuopfü ze kesewa di, mu süha puo dzeu meho la vo liro puo Damaska cha nunu Kepenuopfü ze kesekecü puo dze süha pukeba süha ngulie. Mu sidi nu puo sü sikelie, zhapu süha se di nu tsiewe lhoula di sünu puo puo zha kevimia puo chü di lhoula tuotakecü süha ngulie. Mu kepelemiako bu, sü silieketako bu, sü theze kemeti se ba di nu, sünu ha lhou pevikeshü, sünu u rhie chü di nu, lhoushü di nu, Kepenuopfü za chü kemeyieshükecü, puo kemengu süha tuo di nu, puo uko chatha lakecü süha rei hanunu ngu sa lalie. Haidi Paul, puo puo kelhou nu, puo Kepenuopfü ze kese kewa sie, Kepenuopfü geinu sikelie, ngukelie, süha se di nu mia tsü lakecü, süha keza lakecü sünu ha puo puo zha kevithomia puo chü vorkecü, uko Ketholeshü nu puo leshüko nu meho vor liro puo mhatho chü kevor dze mha kevi kekra süha ngulieya. Mu puo puo nou ketho süha se di nu kepelemiako khruohikecü, mia bu nu sü chau nu vorlieketuo, sikemomia bu rei sü chau nu vorlieketuo, puo thenu thetho chü di nu, puo rhie chü di nu, hauha chüshükecü ngulie. Mu kenuo tsatie mehosa kieliro puo rhie rhu sekecü, puo themia sikecü puo, mu si di nu puo Kepenuopfü la rei chükecü nu, puo Judamia zo ze di nu sünu tuokecü ki rei puo kelhou sikecü puo nu lhoushü. Mu Khrista kepeleu nu vorkelie sie, puoe puo kelhou sünu ha lhou lashükecü, puo kelhou dze nu uko sükemhiekecü ngulie. Haidi nu, puo zhapu nunu ngukeshü, mia puoe Kepenuopfü sikelie, mu Kepenuopfü pie puo vie chülie di nu, puo Niepuu bu nu puo kelhou se di nu, puo bu nu Kepenuopfü ki rülikelie, mu Kepenuopfü cha sünu tuo di nu, puo kelhou, puo teicie kide puo kijü hanu batuo shi, derei puo bu sünu ha chü se chü di nu lhoushülie morokesuo. Themia kelhou nu lakipuo mekuketa tei nyi, lakipuo süko sü u silieta zo, süko chü morosuokecü u tsü nu metsü mecie pfütuota zo shierei, u nou ki sü bata zo shierei, kijü hanu ha keba teiki lakipuo süko sü chütso lalie rekecü, themia ketha chü sikecü tei nyi. Derei themia suomia nie mha haikecü silie di nu, u kelhou nu hauha theze kemeti se di nu, chü se chü di nu lhou vo zhütuo shi, Kepenuopfü süha geinu zayie chüshüyakecü, mu Kepenuopfü puo zhakhra chü pevishüyakecü, uko Ketholeshü nunu süha rei silieya. Sükemhie di nu, Paul Kepenuopfü geinu ngukelie hauha se di nu kezatuokecü, mu süha uko bu rei thie sikelie Niepuu kekhrie kevi süha se di nu mia ze keza laliekevi, peteko bu chü laliekevi Kepenuopfü süha pie uko tsü phreshüwe. Puo Paul, puo Judamia zo zekecü nu puo puothuo puo dze pusashükecü, 13, 14 tsüki pusashükecü, puo puo rhie chü di nu lhou vorkecümia puo kecü. Mu süha puo puothuo puo kimhie di nu, kikecü kelhou puo nu, puo lhou vor süsi, süha puothuo süha rei se di nu puo zhapu chüshükecü hauha rei ngulie. Mu sidi puo kelhou süha geinu, puo lhou vorkeshü sünu ha themia pechü penyükecü nu shierei, themia bu nu puo kelhou geinu kemezhiekecü, se jükecü süko zo shierei, mha kekra bakecü puothuo puo dze süko shierei pushü. Puo lhou vorkeshü sünu puo rhie rhu sekecü, themia sikecü puo chükecü, puothuo puo dze rei hauha pushükecü ngulie. Haidi nu, uko Ketholeshü Keweu nu meho voliro Elija dze uko silieya. Mu Elija themia hauha Israelmiako Baal rüsuo di nu, uko si keba tei puo nu, puo Baal rüsuoyakecü, süko ha bu rei rüsuo ba puo keselie nukecü süha se di uko ki pushü. Mu puorei rüsuo bau kemhie lalie di süha geinu rüsuo chüketuo süha se di uko ki pushü. Sidi thudo kenie se vorlie di uko bu puo pielie, sidi puorei puo pielie, sidi uko süha pie rüsuo chüketuoko la mha mezalieta liro, kecha chü di nu, Ukepenuopfü kie di nu, Ukepenuopfü bu mi ketsepie rüsuo süha thepie rüsuo chüshüketuo la süha uko kepfhekholie. Sidi uko rüsuo süha chüketuo, uko kepfhekholie di nu, uko kekielie di nu süha la nu dodzü chülie. Sidi nu uko Baal rüsuoyakezhako, mia 400 kezie, süko ha vor di uko rüsuo ba süha dodzülie. Rüsuo chüshüketuo la khunuou pie dodzüko rei chülie. Sidi uko bu rüsuo chüketuo la uko bu uko Kepenuopfü kieshü. Derei uko Kepenuopfü vor moketa, mu sü theshü moketa, süha ngulie. Süla puoe uko ki pu sashü di, puo ze zhüta rei si mo mu, puo rüve tuota rei si mo mu, puo haki ba mote mo ha, morei puo kirapuo tuota shi ha, nieko puo kie sashülie di nu, uko bu rüsuo süha chüshüketuo la uko ki pushü. Siba di nu thehe sie vota zo shierei, sü rüsuo süha chülie moketa, mi puo cor di nu uko rüsuo vie theshü di nu, sü bu rüsuo chü parlie moketa, hauha geinu, puorei thehe sie patakecü, puo rüsuou dodzülie di nu, puorei puo rüsuou chükeshü ngulie. Sidi nu puo rüsuo hauha chüshükecü teiki, Kepenuopfü, kerhei Kepenuopfü kecü hauha geinu thashükecü. Puo Kepenuopfü Jihova kiekeshü teiki, teigei mi perüpie puo rüsuo, puo dodzüpie keba süha theshü di nu, hauha bu rüsuo puo chüshükecü, uko mhodzü nu zhapu puo chüshükecü, kerhei Kepenuopfü kecü hauha thashükecü, puo kelhou geinu puo zhapu süha chüshükecü süha ngulie. Sidi hauha parlieketa sie, puoe pushükecü, uko pete pekawalie, uko pete pekawa nu kecü süha pie uko ki pushükecü ngulie. Haidi nu, puo kelhou nunu ngukelie, uko puo Niepuu la nu chüshüketuo, süha puo rhie rhu se di nu puo chüshükecü, puo zeal süha ba di nu puo hauha chüshükecü, puo kelhou geinu ngu. Mu Kepenuopfü hauha puo neikecü süha rei thashükecü süha rei ngu lalie. Sidi nu puoe krodiko Kepenuopfü la nu puo chükeshü puo zhapu hauha meyiemeluo siertakecü süha ngulie. Sidi süha geinu Kepenuopfü za chü kemeyieshükecü. Sidi Baal rüsuoyakezhako, mia 400 zie bakecü süko ha, miapuorei lhieshü hie nu kecü, süko pete dukhriwa nu kecü, sükemhie di nu pushükecü süha ngulie. Sidi uko hauha peka tsiwakecü süha ngulie. Haidi nu, Paul kelhou nu puo kelhou nu meho voshü liro, puorei va puoe Judamia zho ze tuokecü teiki, ha thede puo, puorei puo rhie chü di nu, nanyü pekrulieketuo la, Kepenuopfü nei chülieketuo la, puorei hauha chü di nu vorkecü süha ngulie. Derei puo mha ketho puo, mha kevi puo silieketa sie, puo puo kelhou nu rüdiketamia puo chü di nu, Niepuu bu puo se di nu, puo kelhou geinu mha kezha chü shiertakecü, puo kekuo re se shier di nu themia kekra khruohiwakecü, themia kekra bu Niepuu geinu kerüli ngukelie kelhou sünu ha puo lhou shiertakecü, puo kelhou gei süha ngu. Mu puo sükemhie di nu hau nu puo thuo puo dze pu sashükecü. Kekreilamonyü, Galatia nu keba mia kro puo zhapu kekreikecü puo se di nu kepelemiako kebuwaketa, kro süe puo dze pu peto thorketa la nu, puo bu nu süko ha se di nu puo defend chü morosuotakecü, puo dze puorei hakemhiekecü puo chü vorkecü süha dze pu morosuotakecü süha ngulie. Themia puoe, u kelhou kikemhiekecü puo nu, kelhou keweu nu tuokecü ki, kimhie di lhouya si. Derei Kepenuopfü silieketa nhie puo themia rüdikecü puo chütaya mu puo zhapu hauha ngu parkecü süha, themia kepelemia puo gei ngu parkecü hauha kidepuorei zivi si. Mu zhapu hauha bu nu uko mia puo kecü gei parkecü kidepuorei zivi si. Mu zhapu hauha bu rüchü pekra mimiekelie süha chü morosuo we. Verse 15, tsüki mehosakeliro, hau nu ha puo dze hau nu ha thusapie tuokecü süha ngulie. Mu, Kepenuopfü puo keda se tuokecü, hauha, u ngokecü nunu puo keda se tuokecü, hauha puo dze pupie tuokecü ngulie. Mu sidi nu puo pekru se shier di nu, puo bu nu Kepenuopfü zhapu chüshüketuo, Juda kemomiako ki rei dieliekeviu, Kepenuopfü zhapu süha pie uko petsoshüliekevi süha chüshükecü hauha puo dze pusapie tuokecü ngulie. Paul, puo va puoe, puo kelhou kreisekecü puo nu puo lhou. Derei puo Kepenuopfü ze kesewa di puo thenu rüdiketa shie. Kepenuopfü puo se di nu mhachü vorketa sünu, puo puo kelhou nu ngukeshü, Kepenuopfü puo pekru se tuokecü, puo zuo va nu tuo luokecü nu, puo la nu mharhü pie tuotakecü. Kijü hau nu ha vor mokecü, teiu nunu Kepenuopfü puo la mharhü pie tuoketa hauha puo sitakecü, hau nu puo zhapu chüshükecü sünu ngulie. Süsie uko Ketholeshü nunu ngulieyakezha, Jeremia leshü nunu rei uko ngukelie. Hie Kepenuopfü puo mharhü puo tuoyakecü. Mu themia la mharhü pie tuokecü süha, uko penuoliekemo nunu Kepenuopfü uko la mharhü tuotakecü, uko Jeremia leshü nunu rei süha silie. Sükemhie di nu, Paul rei puo kelhou nu, Kepenuopfü puo la mharhü pie tuokecü, puo süha si tuotakecü. Mu puo la rhü pie tuokecü, sü puo bu nu vo di, Juda kemoko ki, zhapu chüshüliekevi, süko ha pethashüliekevi, Kepenuopfü puo kedapie se tuotakecü puo süha ngulie. Mu sidi nu puo sü chüshü morosuokecü, süla puo nounyü di nu puo zha kevimia puo chü di nu, puo Juda kemomia ki rei zhapu chüshükecü, uko Paul kelhou nu, puo dze meho voliro, puo dze süha thupie tuokecü, sidi ngu salie vi. Haidi nu puo kelhou nu, meho sa voliro, puo kidepuorei Kepenuopfü sikelie sie, puo kelhou pie Kepenuopfü tsü di nu, Kepenuopfü la nu lhoushüketuo, süha nu puo dodzü pevi selieketa, puo zhapuko geinu uko süha ngukecü chülieya. Süsie mehosa kerliro verse 17, tsükiko mehosashüliro, puo, süha, pushü di nu, 17 nu pushükecü puo, Jerusalem nu mo di puo Arabia tsütsa khie votakecü pushü. Sidi puo vo di tsünu ha commentatorsko hanu ha pushüyakecü, puo vo di hanu ha zhapu chütuotakecü süha pushü. Kepenuopfü sikelie sünunu puo zhapu süha se parshükecü, puo se vo di nu mia ze kezatakecü. Kepenuopfü geinu ngukelie süha se vo di nu mia ze kezatakecü, mia ze kezakecü hauha pie puo zha chü partakecü puo zhapu hau geinu ngu sakelie chüwe. Thie Kepenuopfü sikelie, Kepenuopfü khrie pfülieketamiako uko. Thie uko hauha pie mia ze keza lashüliekevi süha uko pete rei uko za nyiwe. Mu süha chüketuo la uko pete kielie, mu uko bu sü se di nu mia ze keza lashüliekevi Kepenuopfü thuo sü kekuo sü rei se di uko tsüshü, süha mhasi süha rei se di uko tsü, theja süha rei se di uko tsü la di, uko bu Kepenuopfü kevi süha keza lashüliekevi Kepenuopfü thuo ja uko tsüshüwe. Niepuu zhapu chükecü themia pete rei puorhi kemhie tuo kecü nunu süha chülie re mecie. Derei chüliekevi cha puo puo kecü süsü se di nu uko ba phreshükecü uko süko sü rei rükra di Kepenuopfü thezie di nu mha chüliekevi süha se di nu Kepenuopfü zhapu chüshükeliemia chü phre morosuowe. Süsie mehosa ker liro, 19 tsüki nu mehoshü liro, sirei a Niepuu siezeu Jakob zo kemo sie apostle kekreiko puorei nguchie mo. Puo thuo hau nu ha puo Jerusalem nu la vo. Sidi Jerusalem nu la vokecü sie puo la vo di themia ze kesekecü hauha pu. Mu sü Jakob ze kesekecü süha dze pukecü ngulie. Süsie, puo hauha puo thuo puo zhapu chü sashükecü, kekreilamonyü nhü uko kepukelie kemhie di nu, puo dze pukecü hauha, puo vor di zhapu chükeba hauha, puo thukeshü zhapu hauha, puo Kepenuopfü ki nguliekecü pukeshü hauha, themia süha pelelie retakecü. Mu süha petsukecü sü kuo seketa la nu, puo hau nu puo thuo puo defend chütakecü hauha rei ngulie. Mu sü Kepenuopfü kinu ngukelie vie zo kecü, puo vor di nu Jerusalem nu mia ze kesekecü süko sürei puo dze putakecü, haidi nu puo dze pukecü süha rei ngu salie. Süha geinu puo chükeshü mu puo pukeshü süko ha, mü kemeti sashükecü süha rei ngulie. Haidi nu puo Kepenuopfü sikelie zhapu süha puo metsümeci di nu pushükecü ngulie. Süsie sükhro tsatie mehoshü liro, puo sikelie süha dze, mia kekreimia rei puo dze si votakecü hauha ngulie. Mu mia puo dze si di nu süha geinu thiedzüwe kepelemia petsu tuoya ru, puo kepelemiako ngunyüya mo ru kecü puo dze süha si vo. Derei puo ciewe themia sükemhiekecü mia puo te me di nu puo dze sikeshü ki Kepenuopfü tshetakecü, kepelemiako puo dze sikeshü ki Kepenuopfü tshetakecü ngulie. Thie uko mia puo kecü kelhou nu rei, uko Kepenuopfü sikelie hauha, Paul nieko kelhou teiki rei puo thezo süha se di nu puo chü kemezhülietuo kecü puo sikecü chü vor. Derei puo Khrista ze kesekewa sie, Jisu ze kesewaketa sie, Jisu Khrista bu puo chü kemesawaketa, puo chü kemezhülietakecü süha ngulie. Mu puo chü kemezhülieketa zhapu sünu parlieketa sie puo sü zhapumia chü di nu puo sünu ha lhoushükecü, puo zhapu geinu süha ngu la sakelie chüwe. Kepenuopfü sikelie hauha mia puo bu nu sikelie süha rübei zo mo, derei süha geinu, puo Kepenuopfü la lhoukeshü, zhapu süha kekreimia puo bu nu süha ngushü di nu Kepenuopfü tshekecü hauha kidepuorei puo mare si. Mu mia puoe bu nu sü ngukeshü, mu süha bu puo zhapu chü parkecü hauha puo mare thorkecü süha rei ngushü. Mia puo Kepenuopfü ze kesekelie Joel kecü themia hauha puo lhou sierkecü teiki kepelemia krotho nunu lhou sherkecü khriesamia puo. Puo nhicu teiki puo Sunday school nu mia ze kepekroyakecü themia sikecü puo. Puo phichü zha memia sherkelie teiki, puo Jisu Khrista liepie puo vie rei chü lakelie themia sikecü puo. Puo si sher di nu, puo kelhou nu, puo kijüu nu vieko, mha süko sürei ngupie puo nei votakecü, mu süko nunu puo nei mimie di nu süko nunu tecütakecü puo kelhoue sükemhie. Sidi puo si sher di nu kijüu mengu kitsatie, puo thethe liekecü, puo kelhou se di nu mia se, mia kedekecü, puo kelhou sükemhiekecü puo nu vo di mha kesuo, sü mha kekra süko sü chü di nu Kepenuopfü za kenga votakecü puo kelhou gei sikecü teikro puo ze kese. Puo sidi nu Kepenuopfü silieta zo, derei puo sidi nu puo kelhou nu sikecü teikro puo ze kese vor. Si vor di puo thenu kedi lalie di, puo Kepenuopfü ki puo kejo chalie di nu rünuo Kepenuopfü phi nu la vorlie di nu puo Kepenuopfü zhapu kevimia puo chü la sherkecü puo kelhou gei ngu. Mu sükemhie di nu puo zhapu süsü se di nu Kepenuopfü za chü kemeyie shütuo kecü, puo rhie chükecü, puo hie chü di nu puo lhou la shükecü, puo kelhou gei puo sikecü chü vor. Si vor di nu puo kenuo tsatie Kepenuopfü, Khrista kehou nu rei puo Niepuu zhapu kechümia puo chü sherketa sikecü puo chü sher. Haidi nu puo kelhou puo va puoe Kepenuopfü si, derei puo puo kelhou nu rüdiketa tei sikecü tei puo chü. Derei sünunu puo rürei la vor Kepenuopfü ki vorlie di Kepenuopfü bu puo se di nu mha kezha, mha kevi kekra chü di nu, ruopfü kekra bu nu kerüli ngu lakelie, Kepenuopfü gei rüli laliekevi süha cha ngu lakelie, sü thapie mia pekie lashükecü puo kelhou sükemhiekecü gei, sükemhiekecü puo zhapu süha gei puo gei shertakecü sikecü thedze puo nyi. Haidi nu, themia kelhou nu Kepenuopfü si morei puorhi kekreikecü puo nunu Kepenuopfü siwalie vi. Sidi puo kelhou nu puo puorhi kekreikecü nunu lhou Kepenuopfü thepesuokecü sikecü nunu rei lhou vorlie vi. Derei puo rüdi parkeshü süha puo kekuo bakecü. Mu puo kekuo bakecü süha themia bu nu rei süha ngu di nu Kepenuopfü tshelieyakecü. Mu süha geinu themia bu nu kerüli ngulieyakecü. Mu kerüli süha ngulie di nu Kepenuopfü tshelaliekevi, Kepenuopfü gei nu kerüli ketho süha ngulieyakecü ngulie we. Thie, uko rei Kepenuopfü, uko mia puo kecü khrie di nu, uko bu nu Kepenuopfü sikelie sikecü krou nu lerliete. Kepenuopfü la nu miathokelie sikecü krou nu lerkeliemia phrete we. Kepenuopfü la nu uko bu thie Khristamia keze kepekro kekrothoyakecü krotho hau nu thie uko bu keze kekrothoya. Sükemhie di nu, thie uko zhapu hauha, mia bu nu uko zhapu süsü si di nu, Kepenuopfü za chü kemeyiekecü kelhou süha chü phre morosuo we. Kepenuopfü bu nu süha geinu zayie chükecü kelhou süha chü phre morosuo we. Uko kelhou geinu Niepuu kekhrie kevi ngukelie, kekuo süha se di nu mia ze keza lashü di nu, mia kekra ngulie mo di bakecü, mia kekra hau tsa si mo di tuokecü, mia kro puo hauha silieta zo derei rürei di pesie latuoketa, themia sükemhiekecü kro nu tuoyakecü, süko ha bu rei hauha ngu di nu, Kepenuopfü thezie lakelie, Kepenuopfü tshe lakelie, sikecümia chü phre morosuo we, Kepenuopfü bu japie peteko tsü phreshükelieu chü thienyü. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba kekhrie kemesa Niepuu, n pezie thor we, hieko bu puotei hau nu keze di Paul kelhou dze nu, no puo kiekelie, puo kedakelie, mu puo pengukeshü, zhapu süha geinu, hieko bu, hieko pfhü kesa lashüliekevi, hieko meho kesa lashüliekevi, no puotei kevi hau pie hieko ketsü la, n pezie. Paul n sikelie, n pelekelie süha geinu puo lhoulakeshü süha, puo zhapu kevi kekra hieko bu puo kelhou geinu ngukecü. Mu puo, no n die nunu se di hieko pekiekeshü. Hieko bu rei puo kelhou mhie di nu, puoe n meho di lhouzhüyakezha kemhie di nu, hieko bu rei puo kelhou meho di nu lhoulie morosuokecü. Zhapu süthede puo chü di nu lhoulaliekevi kelhou lhoukeshü. Hieko bu rei kelhou sü se di nu lhoushüliekevi no hieko mia puo kecü khruoshü hieko chü kethepfushücie. A Niepuu, siro no puotei kevi haikecü pie hieko tsü di hieko bu n kerüsuo nu keze kepekro di nu haikecü puotei pevoliekeba hakoha kidepuorei puo mare si. No hieko khruoshü di nu, hieko bu n dieko rünyü di süko ha pie hieko chathalie. N dieko rünyü mu süko chü zekelie süha geinu theja vor di ru. Niepuu, no hieko mia puo kecü khruoshü di, hieko bu n dieko lie nyü siekecü, n dieko pie hieko mhasi chü nyü siekecü, no hieko mia puo kecü chathaliecie. Puotei hau nu ha keze kepekrokelie pete, no japie peteko tsü phreshükelieu chü thienyü Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.